Famielje met Gott. Ekj frei mie hia soo vondoag junt waut met to deelen. Un ekj well vondoag met junt toop uk eene Famielje met Gott bekjikjen. Daut es mie gaunz interessaunt jewast. De latste Wäakj hab ekj doaräwa äwa nodenkjen un daut väl mol äwaläsen. Un mie es daut werkjlich een sea groota Säajen jewast, daut ekj durf meditieren aun mearere Kapitels. Ekj haud dise latste Wäakj en Rechta 13 derch 16 haud ekj meditiert. Un mie wia daut werkjlich sea wieetvoll jewast, doa soo eefach bloos Jedanken äwa moaken. Un doa miene Tiet toobrinjen met Gott, uk en Jemeenschoft. Un Gott froagen, waut hee mie well lieren derch dit. Un ekj well vondoag daut metdeelen, waut ekj eefach jleew, waut Gott mie jelieet haft derch en sien Wuat sennen. Un daut es mie werkjlich wieetvoll jewast, dise gaunze Jeschicht soo. Soo ieeschtlich finj wie hia soo dan, un ekj woa soo räden aus to soone, waut bekaunt sent met daut Wuat Gottes, ooda weens met dit Enj hia soo besonda. Ekj woa nich jieda Varsch äwaläsen, nich de poa Kapitels äwaläsen, wiels dan wudd ekj selfst nich kjennen aus hia soo läsen. Oba ekj woa doa bloos daut äwagonen un dan well ekj junt Moot moaken, daut jie junt daut selfst äwaläsen woaren. Daut jie woaren uk de Tiet nämen un doa bloos eefach doavon läsen, waut junt sea wieetvoll sent. Oba hia soo finj wie ieescht, finj wie hia soo dan, doa wieren dise Lied, dee kunnen, de Fru, dee wia nich fruchtboa, sajcht de Bibel. En Rechta Kapitel 13, doa soo en Varsch 2, soo wie daut dise Fru, daut sajcht doa, dee wia nich fruchtboa. Un dan kjemt de Enjel un dee sajcht, du woascht een Kjint jebuaren. Un ekj jleich een kjlien bät een Bilt en onse Uagen to moaken. Stalt junt mol väa, wan jie uk nich fruchtboa wieren. Veleicht de Fru un de Maun, dee wenscht sikj soo een Kjint, veleicht uk. Un een Dach dan es de Fru em Goaden un schauft doa soo, un opp eemol es doa een Maun. Un dee sajcht doa, du woascht nu een Kjint jebuaren. Un dan de Fru, dee jeit dan un sajcht äa Maun daut. Un de Maun, dee es een bät soo, dit woat nich soo sennen. Na, daut sajcht daut hia nich dän Wajch, oba siene Wieed, dee sent daut fuaz, hee jeit to Gott bäden un sajcht, schekj disen Maun noch eemol un soo, ekj well nu noch weeten, waut wie sellen doonen met disen Sän. Un soo, daut hieet sikj een bät soo, hee jleeft daut nich, waut siene Fru jesajcht haft, nich? Oba wie ons bat doa gonen, well ekj eemol dise Froag stalen. Un hia soo see wie dan daut en dän vieeden Varsch, waut de Maun Gottes, waut doa dan een Enjel wia, waut dee sajen deed, waut dise Mame nich mea sull doonen, un soo uk de Jung nich. Un daut sajcht doa, dee sull nich Wien drinkjen, uk nich irjent waut äten, waut doa soo onrein wia. Dit wia een Befäl. Un oba ver daut wie nu en daut deepa nengonen, well ekj eemol ons de Froag stalen, aus wie ons gonen nodenkjen, em Nieen Tastament, daut uk wua sent de Städa. Wie finjen daut en Lukas 1,15, doa soo woat daut selwje met Elisabet. Un äa woat daut uk jesajcht, see wudd een Kjint jebuaren, see wia uk onfruchtboa. Un doa woat daut uk bestalt, dis Sän, dee sull nich Wien kjrieen. Dee durf daut nich, nich? Un krakjt soo see wie daut hia. Un dan, wan wie hia en dän feften Varsch kjikjen, un dan sajcht daut doa, doa woat een Nazaräa sennen, Nazaräa Gottes, woat dis Jung sennen. Un soo, ekj deed mie daut oppkjikjen, waut een Nazaräa meent. Un daut meent apoat jesat. Soo, hee wudd eena sennen, wäa wudd apoat jesat sennen. Soo, waut meent heilich? Heilich meent, daut wie sent apoat jesat. Soo, daut wie sellen Gott deenen. Wie sent apoat jesat, toom bloos Gott deenen, nich mea dise Welt. Wie finjen daut uk soo, daut wie sent de Brut, nich soo? Wie sent de Brut un wie sellen nu nich noch eenen aundren Maun haben aus Christus Jesus. Un wan wie haben, wan wie dan bie eenen aundren Fient deenen, dan es daut soo, wie sent ontru. Dan doo wie Ehe bräakjen met onsen Rada, Herrn Jesus Christus. Dit es auleen, wan wie wadajebuaren sent un wie weeten, daut wie Gott siene Kjinja sent, nich? Wan dit gaunz kloa es. Oba waut mie hia interessaunt es, waut dise Junge, dise Famielje, daut, ekj well je sajen, Junge, oba ekj jleew, wieren goanich soo jung. Waut mie hia interessaunt es von dise Famielje, soo dis Maun un Fru, un dan Lota han see dan noch een Sän. Oba waut dis Maun sien ieeschtet Bedürfnis es. Dee sajcht, dee jeit to Gott bäden, un hee sajcht: "Gott, schekj dän Maun noch eemol, wäajen ekj well weeten, waut sell wie disen Jung lieren? Dus, woo sell wie am unjarechten? Waut sell wie doonen met disen Jung?" Un hia wudd ekj jleichen opp mea ons aus Vodasch Moot to moaken, daut wie daut selwje woaren. Wan wie Kjinja han, wan wie Junges han, wan wie Dajchta han, dan sell wie uk Gott froagen: "Lia ons waut to doonen met dise. Woo sell wie an opptrakjen? Waut sell wie an lieren? Woo sell wie an dän Wajch Gottes eefach derchstalen?" Un daut wie uk krakjt disen Bedürfnis han, waut Manoah haud. Manoah haud disen Velangen, hee wull doch weeten. Un veleicht wia daut uk een jewesset Poat, wäajen hee siene Fru daut nich gaunz jleeft, hee wull daut doch selfst seenen. Un waut interessaunt es, waut de Enjel Gottes dan kjemt, dan dee sajcht daut selwje to am, aus waut hee to siene Fru aul jesajcht haud. Un daut es mie bloos interessaunt. Un dan, wan wie wieda gonen doonen, hia em 13. Kapitel, dan komen wie bat doa, wua dis Enjel Gottes, un hee ieescht well hee dän Äten jäwen, un dee nemt daut nich aun. Un dan sajcht hee: "Oba wan du west, dan doo Gott die een Opfa jäwen." Un dan, daut es waut hee dan deit, un dan opp eemol dan veschwinjt de Enjel en de Wolkjen, soo, nä, en de Fiaflaum, un daut Ruak waut no Hecht stieech, doa jeit dee nenn, un dan es dee wajch. Un dan doa moakjen see, daut opp eemol sitt een Enjel Gottes. Daut wia nich bloos een Maun, nä? Eent waut wie hia soo dan uk seenen es, wie hieren daut hia nich von, daut dee Flichten haft. Wie han daut emma een bät soo to hoolen, daut Enjel han Flichten. Un daut es wäajen wie Bieekja un soo daut soo jeseenen han. Oba ekj kaun mie haustich nich besennen, wua daut jeschräwen es, daut dee sent fuatjefloagen, nich? Daut es aundasch. Un soo hia soo dan, waut mie dan nich soo interessaunt es, dan en dän 22. Varsch, en dän 13. Kapitel dan, daut de Enjel soo veschwinjt, dan faulen see opp äa Jesecht. Un Manoah, dee sajcht: "Jewess woa wie stoawen." Daut haft hee kloa. Hey, soo aus wie nu jeseenen han, nu woa wie stoawen. Un hia well ekj krakjt de Frues Moot moaken, daut jie woaren soone Fru sennen aus dise Fru wia. See deit rein fuaz un deepret, see bedenkjt daut fuaz dolla. Un dan deit see äa Maun doaräwa treesten, deit see dän rein fuaz sajen: "Wan Gott haud wullt han, daut wie sullen stoawen, dan haud Gott ons nich dit doa soo jewäsen." Un hee oba docht, see wudden stoawen, un siene Fru treest am fuaz, es bie de Sach, un daut äare Oabeit, wuatoo Gott ar beroopen haft, sea wieetvoll. Un daut es woo Frues sullen to äare Mana. Wie Mana komen noch mol kort, woaren noch mol kortsechtich. Un dan fält daut noch mol, daut onse Fru ons treesten deit, ooda sajcht. Dan go wie en dän 14. Kapitel nenn, un dan, dit es de Deenst von Simson. Hia soo han see dän aul, hia es dee, jleew ekj, aul veleicht aul soo mol utjewossen. Daut sajcht nich krakjt, woo väl Joa hee es, kaun veleicht 18 sennen, ekj weet daut nich krakjt. Oba dan seenen wie hia soo, dan en dän 4. Varsch, hee haft eene Fru jefungen. Well, wie finjen daut, ah jo, en dän 4. Varsch doa es dan eene aundre, oba doa ver daut, doa haft hee eene Fru jefungen von de Filista. Un bie daut Volkj Israel wia daut gaunz strenj veboden, daut de Israeliten sullen nich met de Filista sikj toopfrieen. Soo see sullen nich von doa Frues han. Un oba Simson haft doa opp eemol eene Fru jefungen. Un eenje sajen hia soo, es Simson onjehuarsom jewast un doawäajen woat hee lota de Voljungen moaken. Oba ekj see daut aundasch, wäajen de 4. Varsch sajcht, oba sien Voda un siene Mutta wisten nich, daut dit von däm Harn wia. Dan hee socht eene Jeläajenheit aun de Filista, un aun jane Tiet harschten de Filista äwa Israel. Soo daut sajcht, daut hee socht eene Jeläajenheit, toom jäajen de Filista gonen, dee unja de Israeliten to kjrieen. Daut es waut hia soo daut sajen deit. Un soo, dit wia von Gott, daut hee sull von de Filista eene Fru han. Un soo, daut es mie hia wieetvoll. Un dan go wie wieda, Dan soo, Simson haud jesajcht to siene Elren, dee sullen am dise to Fru nämen. Dan seen wie daut een Dach, dan gonen see dan opp too doahan, no Timna, dan gonen see doahan. Un opp dän Wajch doahan, dan opp eemol deit Simson dreit een bät soo auf, un dan kjemt doa een brellenda Leiw, kjemt doa am entjäajen. Un na jo, soo hastich to sajen, haft dis brellenda Leiw wult Simson veleicht ombrinjen. Un hia es et, wua mie daut werkjlich deep jinkj, woat hia soo een kjlien bät een langa Thema jäwen, oba dit es, wua mie daut deep jinkj, un ekj hop, soo sea die woat uk. Ekj hop, du woascht die nich soo nu aul stop to drekjen, wan ekj daut jesajcht hab, no, daut woat langwielich sennen, ekj woa opphieren. Oba ekj jleew, hia fangt et aun interessaunt to woaren, wiels hia kjenn wie Dinja uk seenen noch von daut Niee Tastament. Wan wie hia soo daut hieren von dän brellenden Leiw, waut fa een Varsch felt ons dan bie? Ekj jleew, dan felt ons daut bie von 1. Petrus Kapitel 5, Varsch 8, wua wie daut uk finjen von dän brellenden Leiw. Un daut sajcht doa, siet wacka. Un dan sajcht daut dan, jun Jäajna, de Fient, dee schlikjt sikj rom aus een brellenda Leiw un prooft, wäm hee kaun veschlinjen. Soo, daut sajcht ons, wie sellen wacka sennen. Wia Simson doa wacka? Hia es dee wada wacka. Un daut sajcht, de Jeist Gottes, en dän 6. Varsch sajcht daut, de Jeist Gottes kjeem äwa am un hee vereet am aus een Maun een Bokje veritt. Aulsoo, dit es, woo hee daut deed. Un soo, un daut sajcht, hee haud nuscht en siene Haunt, soo, hee haud nich een Stock ooda eene Schlinj ooda soo waut. Hee vereet dän bloos met siene Henj. Daut wia wäajen de Jeist Gottes kjeem äwa am. Ekj woa daut hia nu aul eemol sajen. Dise Krauft, ekj daut vejät, dise Krauft, waut en Simson wia, dee es vondoag en ons. Dee kjeem emma äwa am. Daut, dee wia nich, aulsoo es onbedinjt en am. Soo aus de Jeist Gottes, dee kjeem emma opp am. Un vondoag dän Dach hab wie dän Jeist Gottes en ons. Un soo daut saul ons sea wieetvoll sennen, daut de Jeist Gottes, dee es vondoag en ons, deeselwje Krauft. Ooda veleicht soo to sajen, noch eene jratre. Waut mie dan wada interessaunt es, soo de brellende Leiw, dee kjeem, om am to veschlinjen. De brellende Leiw kjeem vondoag no ons, om ons to veschlinjen aus Famieljes met Gott. Dee well seenen, ons uteneen to rieten. Dee well seenen, daut wie kjeene Tiet mea woaren haben met onse Kjinja. Un hia well ekj een kjlien bät deepa gonen. Hee woat seenen, un met goode Dinja woat de brellende Leiw ons seenen uteneen to hoolen. Ieeschtlich, okay, na jo, de Maun, dee mott tiedich zemorjes foaren to Oabeit, om Jelt vedeenen. Na, daut es waut daut es. Un dan de Kjinja, dee motten no School, un dan sent see uteneen. Dan zeowes komen de Kjinja aul rein gaunz meed un twee no Hus. Un dan de Maun kjemt meed no Hus. Un dan sent see een kjlien Stekj toop, dan gonen see schlopen. Un dan soo staut jeit de Wäakj de Lenj, dan kjemt et veleicht Meddwäakj, okay, na, dan es et soo, wan de Kjinja jrata sent, dan es et soo dan Jugend. Un wan dee es, dan kjemt et to Sindach. Un dan es dit wada soo, dan mott et no de Jugend. Un oba wua blift de Tiet Elren met de Kjinja? Un daut es drock met goode Dinja väl mol. Ooda Bibelstund, ooda waut nich aules. Oba drock met goode Dinja. Bloos, wie haben nich Tiet, om werkjlich met onse Famielje toop to sennen. Un ekj wunda, woo wie doa kjennen waut Dinja aun endren. Ekj jleew, wie sellen bloos Jedanken äwa moaken. Ekj woa doa soo nich wieda von daut räden. Waut mie hia soo dan wieda wieetvoll wia, dan soo wie daut, nu wieren see en Timna jewast, un dan gonen see trigj no Hus, un dan, ekj jleew, aum säwenden Dach wieda, dan gonen see fresch. Un woaren uk haben gonen schaufen. Dan, wan see fresch komen, dan jeit Simson wada auf von dän Wajch, un dan bejäajent hee dän Ust, sajcht dise Äwasatunk. De enjelsche Äwasatunk brukt doa bloos de Kjnoaken. Dan sajcht daut, hee bejäajent daut doa, waut finjt hee doa bennen? Doa bennen opp eemol finjt hee Honnich. Na, wan wie met dise Äwasatunk läsen, daut sajcht de Ust dan well ons een bät de Näs toop krusen, nä? Von daut Ust neem hee daut Honnich un hee eet daut. Un hee jeef noch siene Elren soogoa. Oba met daut well ekj, daut wie eemol no Psalm gonen. En Psalm 119, dise Varsch 101. Doa well wie ons een poa Varschen läsen, dee sent mie doa soo opp irjent wieetvoll. Doa woa wie kjikjen, waut dit Honnich veleicht kaun sennen vondoag en ons Dach. Psalm 101, doa sajcht daut von, ne, derch 4 Wäajens. Daut sajcht doa: Von jiedrem beesen Stich hab ekj miene Feet trigjjehoolen, doamet ekj dien Wuat bewoa. Aulsoo hee sajcht, hee haft sikj von jiedra beesen Stich wajchjehoolen. Dit es Psalm David, waut dit hia soo sajen deit. Soo haft sikj wajchjehoolen von jiedra beesen Stich. Soo hee, wan de Sind es jewast, veleicht haft am sea jedrekjt, doa sent Vesieekjungen jewast, hee haft sikj trigjjehoolen von dee. Hee es bestonen jebläwen un hee bewoat sien Wuat, sajcht daut. Un dan sajcht hee: Ekj sie nich von diene Rajchten aufjegonen, dan du hast mie jeleit. Hee deit daut hia bekjanen, daut Gott haft am jeleit. Un dan nu sajcht, waut daut haft sien Sieg, waut hee haud, waut daut haft am jebrocht. Dan sajcht hee, dän dredden Varsch: Woo seet sent mie mien Bän, daut sent Bän un Mäulbän, sajcht hee, diene Wieed. Mea aus Honnich mien Mul. Hia soo sajcht hee, mie sent dee seeta aus Honnich. Gott siene Wieed, Gott sien Wuat es am seeta aus Honnich. Un sajcht: Ut diene Väaschreften kjrie ekj Ensecht, doarom hauss ekj jiedra Stich de Läajes. Bat soo wiet. Soo, hia soo seenen wie, waut daut deit, wan wie Sieg haben. Wan wie een Sieg haben, woat ons seet woaren. Wäajen daut es derch Gott sien Wuat, woa wie Sieg haben. Un auleen derch daut. Un daut woat ons seet sennen aus Honnich. Weet jie, hab jie mol een sea schwoaren Kaumf jehaut, un wan jie dän derch sent, dan sie jie soo dankboa, soo mootich. Un soo, ekj wudd ons Moot moaken, daut wie krakjt soo woaren, daut wie woaren mootich sennen un daut wie eefach woaren emma wada kjikjen no disen Kaumf, wada to stonen, un dan woat et soo seet woaren aus Honnich. Oba wan wie woaren oppjäwen, dan woat et nich. Hia sent een Deel mea interessaunte Dinja. Ekj woa dän 15. Kapitel gaunz äwagonen, bloos om Tiet soo. Un wan doa een Deel wieetvolle Jedanken wieren, oba besonda de 16., doa soo well ekj Jedanken finjen. Na jo, wie seenen daut hia soo dan nu en dän 16. Kapitel, daut nu haud hee eene aundre Fru jefungen, wäajen jane haud sien Schwievoda haud jane Fru wajchjenomen. Dee waut doa haud, wia met een Leew jefollen. Wäajen veschiedne Sachen, waut doa aungonen deeden, siene Frues, dee proowden am doch emma to veleiden, wia interessaunt, woo daut jinkj. Oba anyway, ekj läs hia daut doa äwa, dan woa jie doa hinja komen. Un ekj well uk aul fuaz een Jedanken doawäajen jäwen. Soo, hee schleit doa 30 Maun doot. Un ekj well hia soo, well ekj lota noch een bät Jedanken äwajäwen, woo wie vondoag Mana dootschlonen doonen. Un wie sellen dan emma nich dän Wajch, oba vondoag es daut jeistlich. Soo, nu sent wie hia en Rechta 16, en dän 4. Varsch, doa finjen wie daut, daut nu wia fresch en Leew jefollen met eene Fru, Dalila. Un dan seenen wie, woo daut doa soo met gonen deed. Dan en dän 5. Varsch, doa komen de Ferschten von de Filista, komen see doa han, dan beeden see ar 1100 Stekja Selwa, daut es waut see ar beeden doonen, dan sajen see, un doo dien Maun utforschen, woomet wie am bedwinjen kjennen. Aulsoo unja äare Macht kjrieen. Met aundre Wieed, soo daut wie daut vondoag kjennen vestonen, wudd et sennen, doo mol sajen, woo kjenn wie disen Christ aufkjrieen von Gott nofoljen, daut hee nich soone aulmajchtje Krauft haft? Woo kjenn wie dän wada trigj en daut oole nenbrinjen? Woo kjenn wie daut doonen? Un dit wudd met aundre Wieed sennen. Doo dee mol utfroagen, wuaha haft hee soone jewaultich groote Krauft? Un dan finjen wie daut, siene Fru, dee fruach am eemol un dan sajcht hee waut, oba dee deed ar nich daut gaunz openboaren. Un dan prooft see daut rein fuaz. Un dan wada. Un dan wada. Soo deed see dreemol. Un dan sajcht see toom vieeden Mol, dan sajcht see: "Okay, woo kaust du sajen, du leefst mie? Un du sajchst, daut es nich die werkjlich opp to mie." Hee haud kunt veleicht sajen: "Woo sajchst du, daut du leefst mie, wan du proowst mie to veroden, nä?" Oba hee deed nich, hee deed nich, wada, ar nich jäajenschmieten. Un ekj jleew, dit sell wie lieren aus Mana, nich jäajenschmieten, wan onse Frues soo noch woaren orrajcht doonen. Daut es too weinich rajcht, oba wie sellen nich jäajenschmieten, wie sellen seenen an to jewennen. Un dit es opp eemol dan en dän 16. Varsch sajcht daut, un daut passieed, aus see am jieda Dach met äare Wieed drinjen un am ploagd, Doa wort siene Seel jeduldich toom Stoawen meed, sajcht daut. Dee wia soo meed, daut am jankad eefach to stoawen, soo meed wia hee äwa äare Wieed. Jeit junt daut noch mol soo, daut jie eefach soo mootloos sent, ooda soo meed von de Aunjriepungen von dän Fient, daut jie denkjen, na, wan Jesus bloos vondoag mol kjeem, daut passieet ons soo daut. Oba wie sellen nich jeduldich woaren. Daut sajcht hia soo, hee wort jeduldich un dan wia hee toom Stoawen meed. Un dan sajcht daut hia, un hee deed ar sien gaunzet Hoat op un säd to ar: Kjeene Schäamassa es äwa mienen Kopp jegonen. Dan sajcht hee ar, wua ut siene Krauft besteit, von wua dee häa es. Un waut daut säd dan, dee lat fuaz bie am komen, hee lat am enschlopen opp äare Kjneeen, sajcht daut. Un dan schnitt see de Hoa auf un dan siene Krauft wajch. Weet jie waut, Famielje met Gott, es dit nich waut wie uk doonen? Wie doonen dän Fient daut fa openboaren, wua ut onse Krauft es. Un dan kjemt hee uk met eene Schea un schnitt de Krauft schwind auf. Daut kaun met Lost sennen. Daut kaun met veschiedne Jankasch sennen. Ekj haud hia dree Jedanken, wua daut ut häa kaun komen. Ieeschtlich eent kaun sennen, wan ons aules sea goot jeit, Jelt, aules jeit ran fein, dan kaun et sea leicht sennen, derch daut, daut wie vejäten von daut Gott de eensja es. Ooda de tweede kaun sennen, wan et mol sea schlajcht jeit. Daut jeit werkjlich sea schlajcht. Wie gonen derch eene sea schwoare Tiet, daut wie derch daut aunfangen Gott to beschuljen. Soo, dit sent haustich twee Dinja, waut du soo kaust doonen. Un dree es uk, wan veleicht hab wie irjentwua, daut jeit veleicht soo haulfwäajes goot un soo, oba wie hieren opp met daut Wuat Gottes väl läsen, wie loten Sind aunkomen. Soo Sind es daut dredde, waut ons daut dise Krauft wajchnämt. Un de Fient, dee woat seenen, wua ut besteit diene Krauft. Un dee woat seenen, wua sent diene schwake Sieden. Un ekj well hia soo sajen, een jratsten Fäla, waut ekj hab jemoakt, daut es, du foaken von räden, waut miene Vesieekjunk daut jratste es. Un dan jript de Fient mie met daut noch väl dolla aun. Oba soo lang aus ekj daut nich saj, un ekj äwa dän, waut ekj hia soo äwa meditieren deed, dan opp eemol moakj ekj daut, kjikj mol, de Fient weet nich, waut miene Vesieekjungen sent, wan ekj am daut nich woa openboaren. De Fient weet uk nich, wan Gott to mie rät, waut Gott to mie räden deit, daut weet hee nich. Gott sei Dank, dee weet onse Jedanken nich mol, de Fient. Oba dee weet onse Woakjen, wie haben aul 2000 Joa onse Woakjen jestudieet. Soo well wie nich dän Fient onse Krauft openboaren, wua dee kjemt. Wan dee woat onse säwen Zoppen uk aufschnieden, wua de volkomne Krauft ut häa es, nich? Säwen meent je volkomen. Un hee haud uk säwen Zoppen. Daut es mie interessaunt. Un soo es uk de Krauft von Gott es volkomen un dee es en ons. Deeselwje Krauft, sajcht de Bibel, dee waut Jesus vom Doot oppwakjt, dee Krauft es en ons. Halleluja. Wie sellen Gott priesen doafäa. Un soo seen wie dan, hia soo veschwinjt siene Krauft un dan kjennen see am dan bedwinjen, soo aus see daut wellen. Oba wie seenen hia soo, ekj well nu noch eemol trigj no dän 15. gonen. Wie seenen daut hia soo, hee deed sikj dan rajchnen, wäajen see siene ieeschte Fru hauden wajchjejäft, dan rajchent hee sikj un schleit dan ieeschtlich daut jie dan 300 Fass, hee wull de Säajel toopbrinjen, stekjt sea väl aun. Un dan komen see aun un dan vebrennen see sien Schwiavoda un siene Fru. Un hia soo well wie daut kloa han, hee lot dan opp eene fresche, oba siene ieeschte Fru wia doot. Soo, nich daut hee nu oajch gonen deed, wäajen siene ieeschte wia doot, dee hauden see vebrent met Schwiavoda toop un dan deed hee sikj doa äwarajchnen un dan schleit hee äwa 1000 Maun doot. Jo, daut sajcht, hee haft 1000 Maun dootjeschloagen en dän 15. Kapitel, aulsoo Varsch 16. Un nu well ekj die froagen, hast du uk aul 1000 Maun dootjeschloagen? Weet jie, aules waut em Oolen Tastament es, daut sent Schautenbilda fa waut em komen woat. Vondoag dän Dach doo wie daut jeistlich, wan wie woaren gonen, wie daut Evangelium metdeelen, un dee kjemt toom Gloowen, dan hab wie dän dootjeschloagen. Reema Kapitel 6 sajcht, wie sent nu doot. Wie sent jestorwen met Christus toop. Un dan nu läft ons niea Kjarpa. Daut brukt daut wie noch eemol stoawen, dan ea wie kjennen een niea Mensch woaren. Un soo nu es miene Froag: Hast du uk aul Mana dootjeschloagen? Wie saul daut? Hee deed dan jäajen siene Fiend dän Wajch, eefach, hee haud met een Backknoaken, sajcht eene Äwasatunk, de aundre Äwasatunk sajcht met de Kjneeknoaken, ekj weet nich krakjt, woo daut dan nu es. Oba aulemol, soo väl weet wie, met Knoaken schluach hee Mana doot. Woo doo wie daut vondoag? Wie sellen vondoag met daut Evangelium Mana doot schlonen. Wie sellen eefach an daut Evangelium metdeelen, soo daut see sikj to seenen kjrieen un daut see, de oola Mensch, daut dee stoawen deit. Daut es waut wie sellen. Un wie selfst sellen jestorwen sennen. Wan wie daut nich weeten, aus wie aul jestorwen sent, daut meent soo väl, daut wie sent noch nich wadajebuaren. Un dan well ekj krakjt dänjanjen hia soo toroden, daut dee woat entwäda mie ooda een von de aundre Admins aunroopen. Ooda daut du wurscht veleicht, wan du doa, wua wäm weetst, wäa wadajebuaren es, un du wurscht no Help froagen, om daut dee die kaun derchwiesen, woo to Christus to komen. Wiels ekj hab krakjt hia nich bloos Evangelium metjedeelt, om daut ekj hab krakjt jesajcht, woo du daut doa stonen, woo de Bibel ons soo wiesen deit. Oba de Bibel jeft ons disen Rot, aus Kjinja Gottes, daut wie sellen aundre prachren, daut see sikj sellen veseenen loten met Gott. Un daut well ekj hia doonen. Ekj pracha, wan du noch nich best dootjeschloagen, ooda du hast noch kjeen dootjeschloagen. Wan du aul best dootjeschloagen, dan doo du uk, oba ekj hop, jie vestonen mie rajcht, met daut Wuat Gottes, un dan woaren dee sikj to seenen kjrieen. Un nich gonen nu dän Näakjsten bloos seenen, onrespakjtvoll aunräden, uk nich, oba met Leew, daut Evangelium metdeelen. Un daut woat dee dootschlonen. Soo, un wan du daut dan nich best, moak daut kloa. Wiels wie weeten nich, aus wie morjen woaren hia soo sennen. Vondoag weet wie daut, krakjt nu sent wie hia, un soo woa wie daut nich lenja vesiemen. De Israeliten, waut see hauden kunt en 40 Doag äwagonen, daut deeden en 40 Joa, weet jie, wäajen waut? Wäajen see äa Hoat vehoaden deeden. Woascht du uk 40 Joa enne Wiest sennen? Weetst waut, wan du nich em Gloowen best, dan best du enne Wiest, wäajen du weetst nich, wua du hanjeist. Wäajen du sajchst selfst, ekj weet daut nich, wua ekj hango, wie kjennen daut nich weeten. Weetst waut, dan best du krakjt met de Israeliten enne Wiest, wäajen see nich Gott jehuarsom wieren, doawäajen dieed daut 40 Joa doa hankomen, waut daut ieescht wudd han 40 Doag jedieet. Wäajen see jinjen enne Wiest. Oba wan see wieren Gott jehuarsom jewast un opp de Stemm jehorcht hauden von Gott, dan haud et 40 Doag jedieet, wäajen dan wieren see nich sennen enne Wiest jegonen, dan wieren see sennen opp Wajch jegonen, wua see wisten, wua see hanjinjen. Krakjt soo es daut vondoag met ons. Wan wie sieekjen no de Woarheit, wie woaren dee finjen. Wan wie nich sieekjen doano, woa wie daut nich finjen. Ekj well hia toom Schluss noch bäden. Heilja un jerajchta Voda, en dän Sän Jesus sienen Nomen dank ekj die fa dise Jeläajenheit. Un ekj dank die besonda, daut dien Wuat doaf soo seet woaren aus Honnich en onse Mul. Ekj dank die doafäa, ekj froag, daut du daut woascht jäwen, daut väle, waut hia soo dit hieren, un daut uk soo woat woaren, un daut see woaren doabie meditieren, un daut see woaren emma wada doa kjikjen, un bloos eefach sikj fellen met dien Wuat. Ekj dank die, daut dien Wuat soo läwendich es, daut et soo scheen es, un daut et soo wieetvoll kaun woaren. Dankscheen, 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 Gott. Ekj froag, daut du woascht Hoaten schieren, wan doa somwäa nich em Gloowen es, somwäa es noch nich jestorwen von daut oole, sindliche Läwen, daut du woascht ausschieren un daut du woascht dänjanjen dootschlonen. Un daut hee woat die aunnämen. Un daut hee woat eene niee Kreatua woaren. Ekj froag die, jerajchta Gott, un daut deejanja nich woat bleed sennen, wäm auntoräden, wan am Help fält. Un jieda Mensch fält de Help. Wan wie jleewen, wie kjennen daut selfst, dan hab wie noch Stolt en ons. Un dan derch daut twieweln soo väl. Ekj froag, daut du woascht bloos eefach aunschieren. Un daut du woascht Hoaten opmoaken, daut doa mea woaren die finjen. Un daut waut die aul jefungen haben, daut dee woaren dolla een Velangen haben, no dien Wuat no to waundlen. Un met die toop to waundlen. Un daut es auleen, wan wie dan väl en Jemeenschoft sent met die. En Jesus Christus sienen Nomen met Dank sennen. Amen.